Baliau sambah, Angku Kudun. Sarapeknyo lah bakeh Angku sakaji bapak anak nan datang pai satampuah pulang sabondong. Artinyo, bana ditampuahan bakeh Angku sakaji bapak anak nan datang kini tu, kok raso-rasonyo mungkin barantinyo lah lapeh panek, balinjuangnyo lah lapeh payah. Dalam pado itu, karano adi lah baransua laruik, caruak lah baransua tanang kini tu. Kok namo lilai lah di ambo takana agak sapatah kato, atau ciek jo duonyo balun barago disambah, maaf pintak, alah ka patuik bana di tangan, sambah ka Angku. Alang. Ku, permisi, Tuanku. Bana ko? Alah sampai, Angku? Artinyo, nan manjadi buah pambari di Angku, tolaknyo lah kateh bana ambo. Manuruik pikiran kami, alun lai Datuak ka manyabuik nan takana. Bajuluak mangkonyo lareh, bakaik mangkonyo sakah. Batonyo kini tu, karano lah guguah dari tampuak, lah sakah dari dahan, Datuak ka manyabuik takana. Kok nyo kami nan basamo-samo kini tu, supayo siang jan baabih ari, malam jan baabih minyak. Kok namo lai takana di ati, tailang di mato, rancak elok bana di katangahan, baitu pambari Angku. Sapanjang pambari Angku di dalam. Lalunyo di dalam nyambo, karano lah bananyo Angku ambo manyabuik nan takana. Tantu kok nyo di ambo kini tu, bak ibaratnyo kaki ka balangkahan, tangan ka dijamboan. Tapi sabalun kaki dilangkahan, sabalun tangan dijamboan kini tu, karano di siko ko lakek jo sapanjang pituah di nan tuo. Hanyo pituah di nan tuo jo, kalau Tuhan sipaik karim, manusia sipaik kilau. Kok manaruah ambo kilau kilapaik, gawa jo mukia, cicia jo panjuik, kok kurang mintak batukuak, sentiang mintak dibilai. Tadorong mintak disintak, tarampo mintak diagang. Sambah ka Angku. Alah. Bana ko? Lah sampai di Angku. Artinyo lah nan manjadi buah pambari di Angku, tolaknyo lah kateh barang di ambo. Dek ingek pulo Datuak mangacak nan sapanjang adaik, mamacik nan sapanjang pituah. Ka ingeknyo balun tadorong lah mintak disintak, balun tarapo lah mintak dirakam. Batonyo kini tu apabilo bakatangahan di Datuak nan takana kini tu, kok nyo tumbuah saumpamo bijo, tarabik saumpamo padi. Lai di sinan kandak dibari pintak, palakuan ndak papia takamang, Datuak kacak tanah itu, baitu pambari Angku. Sapanjang pambari Angku di dalam. Lalunyo di dalam nyambo kini tu, kok di Angku kini tu baso bana nan baalam laweh padang lapang. Lalu itu tiok dikandakan buliah, dipintakan balaku. Bakarano kandak alah bari, pintak alah balaku, dengan insyaallah bakatangahan di ambo takana ko. Basigiroan ambo ko. Bakeh Angku jo sambah. Sarapeknyo lah bakeh Angku nan basamo-samo sakaji bapak anak nan datang nan pai satampuah pulang sabondong. Ampun dimintak pado Allah, maaf dimintak bakeh Angku di hadapan Angku mamak niniak nan gadang basa batuah, sarato guru, sarato kito nan dapek. Di guru sado nan alim, pakiah pagawai, malin nan ampek jurai di musajik. Di kitolah nan bakarapadah nan hadir saisi rapek tangah rumah gadang nangko, sado nan disungkuik atok di tanah lantai di lingkuang dindiang. Bagi ambo mantakan sambah tampek ambo mangambalikan salam. Sambah ko indak tabilang, taatok atolah pambilang, patok pamuliekan jo sambah. Sambah manantu, sambah bariri jumlah Angku mamak